صلوا على الحبيب. في un screen. OK، نكملو. قلت لكم هنا في هاد les deux premières heures ما غاديش نعطيو une histoire ممله، mais نفهمو la logique technique، علاش l'électrique قلت لكم غبر وعلاش رجع بالضبط في هاد الوقيته. غادي نشوفو aussi les moteurs technologiques، ماشي غير les moteurs électriques، mais les batteries و l'électronique de puissance، ونبريباريو ال terrain. Donc باش تفهموا واحد القضيه، هو بان les véhicules électriques هو l'exemple le plus significatif ديال الميكاترونيك. علاش؟ حيت هو une structure mécanique simple mais pilotée par une électronique de puissance complexe ou des algorithmes de contrôle. بحالاش؟ بحال ال BMS كما قلنا قبل، l'onduleur et cetera. ندوزو باش ما نطولوش في هادشي. هنا شوفوا معايا مزيان هاد ال véhicule هادي اللي في التصويره. كما قلت لكم، بزاف ديال الناس كيصحب ليهم بان ال véhicule électrique جديد، mais في الواقع ان l'électrique كان هو ال king. الى رجعنا قبل في 1830 وال moteur thermique مازال ما كاينش في الوجود، ديك الساعه كانوا les premiers prototypes électriques، mais la vraie révolution وقعت exactement في 1859، 1859، مع غاستون. هذا واحد العالم، هذا هو اللي اخترع ال batterie plomb acide. كاينين deux types اللي مشهورين ديال les batteries: كاين ال batterie ديال plomb acide، نشوفوها فين كتستعمل، وكاينه ال batterie ديال lithium-ion. ولا قلت لكم باللي هاد ال batterie ديال 1859 اللي هي plomb acide هي نيت اللي مازال كنخدموا بها اليوم في كاع الطوموبيلات thermiques ولا حتى ال véhicule électrique. Mais الصدمه الكبيره، ال choc، هو في 1899. هاد la jamais contente، في الوقت اللي الناس كانوا مازال غاديين على العودان، ديك الساعه مازال ما بانوش الطوموبيلات، كانوا غير les chevaux، ça marche. هاد ال véhicule كان le premier au monde، كاع les motorisations confondues، اللي فات السرعه ديال 100 kilomètres par heure وكان 100% électrique. هاد ال véhicule هادي كانت 100% électrique. Donc هاد الشيء علاش قلت لكم بحال هكا، باش تعرفوا بان l'électrique ماشي تكنولوجي جديده، c'est une technologie اللي سبقات وقتها ب100 عام هادي قبل، وبقات كتسنى غير l'évolution ديال les batteries باش ترجع لبلاصتها. باش تعرفوا واحد القضيه، les points اللي تميتريزيو في هذه القضيه، كاين le couple moteur. علاش la jamais contente هنا؟ هادي la jamais contente هي ال véhicule تسمات ب la jamais contente. علاش هاد la jamais contente وصلت ل 100 kilomètres par heure قبل l'essence؟ Tout simplement حيت ال moteur électrique كيعطي واحد ال couple maximal في 1 à 1 0 tours par minute dès le démarrage. مع قبل ما démarrer كيعطيك واحد ال couple maximal، mais au contraire ال moteur thermique خاصو يطلع tour باش يعطي واحد ال puissance plus élevée. كاين ال point الثانية ديال هاد la batterie Plomb-Bastide اللي دويت عليها في 1859، اللي تخترعت في 1859، واليوم في 2026 واخا عندنا batterie lithium-ion اللي قلت لكم راه كاينين deux types de batteries. ال batterie lithium-ion فيها 800 فولت في الطوموبيل، donc ضروري nécessaire من une batterie ديال 12 فولت اللي هي plomb-Bastide. علاش؟ شي واحد يجاوبنا علاش خاصنا هاد la batterie ديال 12 فولت؟ ياك عندنا la batterie ديال 800 فولت في l'automobile اللي قلنا lithium-ion، علاش عندنا خاصنا واحد la batterie ديال 12 volts plomb-Bastide؟ Tout simplement باش خاطر عندنا des composants يخدموا معناها basse tension. الله يعطيك الصحة. الراديو. Oui، الله يعطيك الصحة. L'ordinateur contacteur، l'ordinateur de bord، بلا بها ال véhicule électrique ما يديماريش. Très bien. واحد ال question ممكن يطرحها شي واحد، الا كان l'électrique واعر لهاد الدرجة في 1899 كما قلنا، وفايت l'essence في السرعة وما فيش ال bruit، في نظركم علاش غبر وما بقاش كيبان حتى القرن 21 حتى لدابا؟ سي معز كتسمعني؟ هاي في مهدي نسمع فيك. قلت لك علاش غبر l'électrique وما بقاش كيبان حتى القرن 21، بما ان l'électrique فيه هاد لا يمكن pour deux raisons. من الاول معناها كانوا les batteries معناها هما ال conflit، معناها ما كانش فما des batteries Très bien اللي يشدوا معناها. وال conflit الثاني هي ال pression من الناس اللي عندها البترول معناها. Très bien très bien très bien، deux conflits. وهذا الشيء اللي غنشوفو في هاد les slides اللي جايين. سامر واضح. كاين واحد ال point هي كيفاش كيشارجيو هاد la Jamais Contente في 1899. كما قلنا هاد la véhicule électrique 100% électrique، mais كيفاش هاد la Jamais Contente في 1899 كانت كتشارجا وما كانوش les bornes de recharge؟ Tout simplement l'électricité كانت كاينه في les usines، donc كانوا كيشارجيوها غير في des ateliers spécifiques ب courant continu bien sûr. واحد القضية ان تقول لي علاش واش les batteries plomb-Bastide ديال 1859 اللي قلنا هي نفس الكمية ديال اليوم؟ غنقول لك نفس ال principe، حيت l'anode فيه ال plomb وال cathode فيه ال dioxyde. غندخلو شوية في ال chimie، غير نعطيكم غير واحد la silhouette على هذا الشيء وندوز باش تكون عندكم une culture générale. L'anode قلنا فيه ال plomb وال cathode فيه ال dioxyde de plomb، و l'électrolyte هما l'acide sulfurique. غير اليوم ولاو étanches و sans entretien، ماشي بحال اللي قبل. واحد القضية ان المشكل اللي كنا كنعانيو في هاد la Jamais Contente tout simplement هي l'autonomie كانت ضعيفة بزاف. يلاه كما قال السيماز يلاه شي كيلومترات قلال، حيت ال batterie كما كتعرفوا ديال ال plomb-acide ثقيلة بزاف، donc وما كتسوفغارديش l'énergie كبيرة في kilogramme، au contraire ديال la batterie lithium-ion. Ok, on passe. دابا السؤال اللي غنطرحوه هنا، ملي كان l'électrique هو ال king في 1899 علاش حتى غبر؟ هذا هو السؤال اللي طرحته على السماع وجاوبني. Tout simplement الجواب عندنا هنا هو الجواب اللي لقى السيماس، ان البترول كان رخيص ومتوفر في اي بلاصه، وفي 1908 exacte جات فورد اللي رخصات طوموبيله لعامة الناس. Mais l'astuce الكبير اللي قتل ال véhicule électrique وبين ال moteur thermique exactement هو l'électrique نيت، حيت في 1912 اخترعت واحد ال pièce اللي كنخدموا بها كاملين وعارفينها، هو ال démarreur électrique. حيت قبل 1912، اللي عنده شوية ال vocabulaire و culture، ال moteur d'essence كان كيديماري بواحد la manivelle، donc كتبدا تدور la manivelle وهي ممكن نقول لك danger وممكن تهرس لك يديك، حيت ديك la vitesse باش كدور تقدر تهرس لك يديك. Tout simplement من يدخل هذا ال démarreur، ال moteur thermique ولا ساهل في الاستعمال، في l'utilisation. وهنا علاش ال véhicule électrique غبر ودخلنا العصر ديال l'essence. دابا مني قلنا هادشي كامل، وعلاش بالضبط حتى لهاد la période عاد نضنا وديفيينا les véhicules électriques؟ غتقول لي واش الشركات هما اللي طرحت لهم ديك l'idée ديال ارا نديفيو les véhicules électriques، نديرو واحد ال tendance؟ نقول لك لا، حيت les véhicules électriques شكون وقضها exactement؟ هما الشركات ديال les téléphones و les PC portables، حيت في les environs ديال التسعينات و 2000 هما اللي خسروا des milliards de dollars على la recherche و développement باش يصاوبوا la batterie lithium-ion. و tout simplement l'industrie automobile غير خدات هاد التكنولوجي حيت ولات رخيصة وكبراتها ودارتها في les autos ديالها. وعقلوا لي على هاد la batterie lithium-ion، نقول لكم واحد l'information في الاخر وفكروني. وطبعا ما نساوش l'effet ديال تسلا في 2012 مع le modèle S، حيت تسلا بدلات، نقول لك بدلات داك l'esprit ديالها والعقلية ديالها، حيدات ديك l'image على ال véhicule électrique، حيت كانت قبل ان ال véhicule électrique est égal à voiture de golf. ال voiture de golf كنعرفوها انها ثقيله، وردتها هاد تسلا ردتها une طوموبيل ممكن نقول لك premium، ممكن تيري كثر من فيراري، وعندها une chose اخرى، عندها واحد ال réseau charge ديالها كيتسمى superchargeur ديالها. Donc les points اللي خاصكم تعرفوا في هاد ال slide هادي، علاش قبل كنا ديفينا les moteurs thermiques، هي l'invention démarreur. فاش اختار عندنا هاد شارل كيترين في 1912 démarreur، وهو اللي كما قلت لكم هو اللي عتق ال moteur thermique من الانقراض. داكشي علاش ولينا كنخدمو به في البداية. وعلاش تبدلنا ال véhicule électrique؟ حيت كما قلنا ان ال batterie plomb nickel كانوا تقال بزاف، ال véhicule électrique كان محتاج لواحد densité énergétique كبيره، donc بزاف ديال الضو في un poids صغير. داكشي علاش جانا هاد la batterie lithium-ion، جاب هاد la solution، هو اللي خلى l'autonomie ديال ال véhicule électrique تفوت واحد 400 كيلومتر. واحد l'information ان l'industrie 3C هي اللي مولات هاد الاختراع. تقول لي شنو هي 3C؟ Computer، Communication، Consumer Electronics. هي اللي مولات هاد الاختراع ديال la batterie lithium-ion. كاين هنا des points نطرقوا ليهم. باش تكون في راسكم، ممكن شي واحد يسول يقول واش la batterie ديال تسلا ولا الرونو ولا داسيا سبرينغ هي بالضبط نفس ال batterie ديال ال PC ولا التليفون؟ جواب tout simplement سهل. ال principe de base ديال lithium-ion هو نفسه، mais ال chimie الداخلية ديالها، ديال ديك la batterie اللي كتكون في ال véhicule électrique، مبدله bien sûr باش ت supporter la puissance الكبيرة ديك l'accélération. En plus حتى la charge rapide ما ت exploser اش، ما يكونش عندنا واحد l'explosion. وخاصها واحد ال système ديال ال refroidissement، ال BMS ولا gestion thermique، اللي ما كاينش bien sûr في les téléphones. وواحد القضية انه كون ما بانش هاد la batterie ديال lithium-ion اللي قلت لكم في الاخر، فكروني نعطيكم واحد l'information عليها، ان غالبا ما غاديش ن dévier و ال véhicule électrique، حيت ال véhicule électrique ديما كان طايح في المشكل ديال ال poids و l'autonomie. Donc la batterie ديال lithium-ion هي ممكن نقول لك هي le cœur ديال ال véhicule électrique. ندوزو la rupture technologique، le retour de l'équation électrique. هنا بما ان شفنا تاريخ وفهمنا كيفاش l'électrique كان وغبر ورجع، دابا خاصنا نسدو داك الكتاب ديال التاريخ ونهضروا شوية على الواقع ديالنا اليوم. كما كتعرفوا ان le monde كيتبدل، il se change، وان l'industrie classique وال moteur thermique عطاو بزاف l'humanité، عطاو بزاف للبشريه، وهما اللي بناو bien sûr الاقتصاد ديال ال siècle 20، 20 siècle، mais خلاو واحد l'impact خايب واللي هو اللي غنشوفوه من بعد. شي واحد يعطيني l'impact اللي معروف ديال هاد les voitures thermiques؟ Pollution، تلوث. Très bien، très bien. Le premier impact اللي خلات لنا هاد les voitures thermiques هو التلوث، la pollution. اليوم ولات واحد ممكن نقولها en français la pression environnementale. اش كتعني هادي؟ ولات كبيرة بزاف من عند الدول والمنظمات الكبار. Donc هنا كان نديرو واحد la transition les véhicules électriques، l'ère ديال la décarbonation. هاد la mutation ماشي غير choix ولا mode ديز كنسميوها، هي irréversible، donc ما يمكنناش نرجعو اللور. الشركات د l'automobile بزز منهم يتبدلوا ولا غادي يديروا faillite، حيت حنا كنبداو نشوفوا في le futur، ما كنرجعوش قبل. غادي نشوفوا في هاد les slides اللي جايين ان شاء الله l'enjeu écologique و économique اللي فرضنا هاد التغيير على l'industrie. وعلينا حنا، حتى حنا في les ateliers. كما قلت لكم، les points اللي خاصكم تعرفوا ان خاصنا نحيدو ديك la décarbonation. شنو هي هاد la décarbonation؟ Tout simplement هو واحد ال processus de réduction de l'empreinte carbone CO2، خاصنا نقصوه في واحد l'industrie. Bien sûr، في l'automobile ما كيقيسناش غير l'échappement، mais كيقيسنا حتى la fabrication. ما نساوش la fabrication، les usines alimentées en énergie solaire، acier vert، et cetera. واحد القضيه، كما قلت لكم، ما تنساوش ديك la notion d'irréversibilité. علاش irréversible؟ حيت les constructeurs بحال Renault، Dacia، Stellantis، et cetera، انفيستاو des dizaines de milliards d'euros في هاد des giga، كيتسماو gigafactories. Tout simplement، شناهي gigafactories؟ هما les usines de batteries وفي ال développement des plateformes 100% électriques. Donc deux choses انفيستاو فيهم: gigafactories، كما قلنا هما les usines de batteries، و le développement des plateformes 100% électriques. Financièrement، الشركات ما يقدروش يرجعوا اللور يصنعوا ال thermique، حيت هما اصلا انفيستاو وحطوا فلوسهم كاملين في l'électrique. واحد القضيه، تقول لي واش l'électrique 100% propre ولا غير كاينه واحد l'incertitude؟ هاد السؤال هذا هو اللي غنجاوب عليه في ال slide ان شاء الله الجاي ديال l'enjeu électrique. غير هي واحد القضيه ان ال rythme ديال الاستعمال في la route مبدل. واحد ال point هادي خاصكم تعرفوها. دابا نشد انا le pays ديال المغرب، كيصنع، exporter، كي exporter l'Europe، و les usines ديالكم حتى نتوما، ديال تونس و le Maroc، ولاو كيصنعوا l'électrique بحال Dacia Spring كما قلت لكم و Ami. وباش يوقدوا السوق ويزيد عليها ال parc automobile ديالنا غادي وكيعمر ب l'hybride و l'électrique، donc les véhicules thermiques ما بقيناش نشوفوهم. هادشي وغادي وكاين يبدا ينقص حتى يمشي totalement. ندوزو لهنا ال diagnostic écologique، zéro émission à l'échappement. هنا كما كتشوفوا هنا، l'image اللي عندكم على اليسار، à gauche، عندنا واحد المدينه اللي عامره بالتلوث، بالدخان، smog. هاد les points هادو الليمونيين هما les émissions د ال moteur thermique. Donc القطاع ال transport هو واحد من اكبر المساهمين، هو من اكبر المساهمين في هاد التلوث والانبعاث كما قال السي معز. وهذا الشيء bien sûr كيأثر direct على الصحه ديالنا في المدن وفي les villes، بسبب les particules fines، دوك les particules الرقاق و les gaz بحال NOx. دابا نعرفوا شنو هما هاد NOx، هاد ال molécule. ملي كندوزو للجهه اليم، هاد l'image اللي على اليم، مدينه كما كتشوفوها نقيه، خضراء. غتقول لي علاش؟ حيت tout simplement ال véhicule électrique فيها واحد zéro émission à l'échappement. هذا هو الجواب ديال داك السؤال اللي فات اللي قلت لكم. دابا ملي تكون كتسوق ال véhicule électrique في وسط المدينه، ما كتخرجش حتى غرام ديال CO2 اولا دخان من ال pot d'échappement، حيت اصلا ما فيهاش. Donc هادشي كيحيد لنا ديك la pollution. داكشي علاش les véhicules thermiques تحيدو، تعوضوا ب les moteurs électriques باش تكون عندنا une ville écologique نقيه. Mais حضيو راسكم، كيما مكتوب هنا attention technique. هنا واحد السؤال نسولو هو واش ال véhicule électrique zéro émission بصح par 100%؟ شي واحد يجاوبني ان السؤال شنو هو: واش ال véhicule électrique 100% propre من كل شيء؟ ما تنجمش تكون 100% propre après tout، الكمال لله، خاطر عندها ال conflit تاع les batteries. Les batteries معناها le fait معناها comment débarrasser معناها les batteries اللي ما عادش يخدموا، مع non fonctionnelles، معناها كيفاش باش نطيشوهم من بعد، هذا باش تولي مشكل اخر يعني. Oui, c'est vrai. هادي point، ونزيد لك point سي معز. دابا ال véhicule électrique, oui, ال véhicule électrique 100% نقي في l'utilisation, mais كما قلتي السي معز، l'empreinte écologique ديالو هي شحال؟ ال question هي شحال ديال التلوث اللي دار في حياته كامله من ال fabrication. كنشوفو من ال fabrication اولا كيفاش تصنعات ديك la batterie، كما قلتي السي معز، في l'usine واش كتاكل بزاف ديال l'énergie ودوك المعادن اللي فيها، وثانيا الضو اللي غادي تشارجي به واش جاي من des plateformes de carbone او لا جاي من l'énergie solaire، الطاقه الشمسيه. هذا هو الواقع اللي خاصنا نشرحوه لل client. Très bien. كما قلت لكم، هاد NOx شنو هي؟ هي oxyde d'azote. هما ال moteur diesel classique كيخرج لنا هاد NOx، oxyde d'azote، و les particules bien sûr. هادو هما اللي كي oui. سامحني، حاجة أخرى سي مهدي. Oui. فما conflit زاد الناس يمكن ما زالت ما شافتوش ولا ما اهتمتش به برشا، هو un point de vue compatibilité électromagnétique، ال CEM تتسمى. يعني كي باش تكثر ها les voitures électriques، وهما des voitures معناها connectées généralement ويخدموا ب des tensions، معناتها نحن انا وصلنا لل 5G، معناها pratiquement باش يولي ال monde فيه beaucoup d'interférences électromagnétiques، معناها les ondes هذاما اللي ولوا Très bien. برشا، فهمتني؟ Oui, très bien. تا هاد ال point ممكن تزاد. Oui, c'est vrai, c'est vrai, très bien. OK، كما قلت لكم بان ال moteur classique كيخرج لنا NOx، oxyde d'azote. هادو هما اللي كي يضروا ب l'humanité. Donc ال véhicule électrique كيحيد هاد الشيء من وسط المدينه. هذا هو l'objectif ديالنا، au contraire ديال les véhicules thermiques. وواحد القضيه كتسمى cycle de vie, empreinte globale. في ال bilan carbone كيتحسب من نهار كتجبد دوك المعادن، الليثيوم، الكوبالت، et cetera، حتى النهار كتروسيكلي ديك la batterie. ال véhicule électrique في البديه ديال l'utilisation ديالها، من اللي كتخرج من l'usine كيكون موسخ bien sûr، حيت كثر من ال thermique. علاش؟ حيت كما قال سيماز، صنعتي واحد la batterie اللي مكلفه شويه، mais هذا كيتسمى investissement، mais مع الكيلومترات اللي كتضرب كيولي نقي، حيت ما كيخرجش والو في الطريق، zéro émission à l'échappement، au contraire ديال ال thermique. هادي كتسمى la dette de carbone، واش بحال la dette اللي خاصك تخلص على داك الكربون. كاينه واحد القضيه، تقول لي علاش ملي قلتي l'électrique موسخ، علاش déviينا l'électrique؟ La batterie، علاش la batterie كتصنع موسخه؟ حيت كنديرو دوك les molécules chimiques و علاش مصدعين راسنا و déviينا les véhicules électriques؟ حيت هذا كيتسمى، ممكن نقول لك، un investissement، حيت حسن تجمع واحد التلوث، واحد la pollution كامل في واحد l'usine بعيد على الساكنه وبعيد على الناس، وتراقبها ب les filtres، les cheminées كيتسموا، حسن ما تخلي مثلا 100,000 طوموبيل véhicule thermique كتخرج الدخان في وسط المدينه فين كيتنفسوا الناس. وزيد عليها ان les batteries غادا وكتولي نقيه في les usines جداد، حيت دابا كيخدموا على des problématiques على la batterie، كيفاش تولي نقيه و amie، تكون صديقه للبيئه. واحد la question ممكن تطرح: دوك les batteries ملي كيخسروا شنو كنديروا ليهم؟ دابا la batterie خسرنا عليها الفلوس وخسرنا عليها التلوثات اللي لوثات لينا l'usine مع دوك les molécules chimiques. دابا حنا خسرات، واش نعاودو la batterie en départ؟ سي معز، كتسمعني؟ اي، سمعني، نسمع فيك. Normalement recyclage معناها comme solution. Très bien. علاش؟ حيت 90% ديال دوك les composants، les molécules اللي كاينين في ال batterie، مثلا الليثيوم، النيكل، الكوبالت، et cetera، كنصنعوا بهم une batterie جديده اخرى. Donc ماشي ما يمكنش نلوحو les batteries كما قال سي معز، بحال اللي قلتي واحد المنجم اللي ناخدو منهم دوك les molécules بلا ما نضيعو la batterie كامله، نضيعو l'argent، نضيعو le temps اللي دوزنا. Donc ناخدو les molécules اللي كاينين، 90% اللي كاينين في دوك les batteries، ونقادو بهم une batterie جديده. حنا ربحنا الوقت وربحنا le temps وربحنا الفلوس وربحنا حتى l'écologie، حتى ال pollution، ما بقيناش نطيحو في داك ال point ديال التلوث. OK، on passe. هنا شوفوا معايا، كاينين des escaliers، الدروج. كما كتشوفوا بدينا من ال Euro 1 وحنا غاديين وكنزيرو في هاد الدروج تا وصلنا l'Euro 7. هادشي كيتسمى durcissement progressif. هاد durcissement progressif ديال les normes d'émission، كل norme جديده كتكون، ممكن نقول لك، قصح من ال norme اللي قبل منها. Plus sévère. Oui، plus sévère، très bien. وكتفرض ممكن نقول لك على les constructeurs يحطوا واحد فلوس صحيحه في ال recherche وال développement باش يقللوا من ديك la pollution. وكما كيبان لكم هنا في l'image، l'Euro 7 هي ال fin. Donc هاد الشيء هو اللي يقطع النفس على ديك l'échappement classique، ما بقيناش نطيحوا في l'échappement classique. ايوا الا مثلا، par exemple، شي واحد يطرح ليا: الى الشركات ما احترماتش هاد les normes هادو، هنا tout simplement كتدخل كما كتبت هنا CAFE. شنو هي CAFE؟ In English corporate average fuel economy. كما مكتوب هنا في الليموني، هاد l'amende ديال CAFE، corporate average fuel economy، هي واحد، ممكن نقول لك، واحد الضريبه قاصحه كتفرضها l'Europe على اي constructeur فات الحد الاقصى ديال les émissions. كنهضروا هنا على des milliards d'euros في الخطيه، في الضريبه. Donc الشركات لقاو راسهم في واحد ال conflit وواحد الفخ: اما نخلصوا الضريبه والخطيه ديال حيت ما احترمناش les normes،. او لا tout simplement نديفيو l'électrique باش ما يبقاش عندنا داك la pollution. وهذا القانون، باش تكون عندكم une information globale، هذا القانون هذا كيوصل القيمه ديالو في 2035، كما مكتوب هنا لتحت: fin de la vente de véhicules thermiques neufs. Donc ما بقيناش نشوفو، ماشي ما بقيناش نشوفو، mais ما بقيناش اتقاد شي véhicule thermique. Donc ممنوع تباع شي طوموبيله جديده فيها moteur thermique، فيها l'essence ولا مازوت. و l'industrie ما بقاتش عندها الاختيار ديال تكنولوجي، بزز منها، obligatoire تخدم ب l'électrique و l'hybride. Ça marche. هنا كيما قلت لكم، هنا la norme euro، كيما قلت لكم les règlements européens اللي كيفيكسيو les limites maximales d'émissions polluantes. Tout simplement كنحاول ندير résumé في كل slide باش اللي ما شدش شي point نعاود نريزومي. بحال CO كما قلنا. واحد l'information قبل ما ننسى، ان اورو 1 بدات في 1992، 1992، وكل مره كما قلت لكم كتولي قصح من اللي قبل منها. وهاد CAFE هادي كما قلت لكم corporate average fuel economy. بحال كما قلت لك، انا كنقولها les étudiants ديالي، هما بحال des roues ديال الضريبه على l'émission moyenne ديال هاد les voitures جداد اللي بعتهم لل constructeur. الا la moyenne فات l'objectif، donc كتخلص الشركه، كتخلص خطيه على كل غرام د CO2. مثلا عندي انا هاد l'article قريتو في 2000 2020 و 2021، 2020 و 2021، l'amende كانت 95 اورو لكل gramme par kilomètre dépassement الى تفات. ايوا ضرب هذيك الساعه انت في ال nombre de voitures اللي تباعوا، سير طيح في 1 million de dollars ولا شحال الا ما تحترموش هاد l'amende CAFE. L'amende CAFE قلنا corporate average fuel economy. وكما قلت لكم ان 2035 l'Union européenne كامل اي interdit la vente ديال les voitures particulières، ان اليمينيو واحد هاد، ممكن نقول لكم واحد des voitures e-fuel، كيتسموا e-fuel. هادو هما اللي ممكن يتباعوا الا كانوا 100% neutres، mais صعاب. سي معز، واش عندك واحد l'idée على ديك e-fuel؟ E-fuel يعني hybride نقصدو ولا كيك؟ يعني électrique و fuel فرد وقت، ولا e-fuel يعني 100% électrique؟ لا، e-fuel قربتي شويه، mais هي واحد القضيه بعدا باش تكون في راسكم، ان هاد e-fuel راه صعيبه باش تقادها، très très difficile. عرفتي e-fuel بالضبط بحالاش؟ بحال les voitures ديال فيراري و les voitures ديال بورش اللي كيديروا بهم السباقات. هما بحال هكا، نفس ال principe. وهادشي شوف، ما نسبقوش الاحداث، نعطي لهم واحد la partie ديالهم باش تفهموهم plus clairement. Ça marche؟ من بعد. OK، ما غير ما نزربوا مان، OK. OK. كما قلنا هنا، شرحنا هنا les questions اللي ممكن تطرح ليا. واحد ال question هنا جات في بالي: الى قلنا 2035 غنقطعوا les voitures thermiques، غتقول لي واش اي طوموبيل thermique ما بقاتش تبان لنا في les routes في 2035؟ هي واحد القضيه ما تكونش عندكم واحد ال confusion ولا واحد الاختلاط ما بين la vente ديال les véhicules thermiques. ما بقاوش يتباعوا les véhicules thermiques, mais واش نبداو نشوفوا les véhicules thermiques كيدوزو في الطريق؟ Oui, bien sûr. غير la vente ديال les véhicules thermiques في les usines ما بقاوش يكونوا. Ça marche? Oui, ok. Ok, on passe. هنا وصلنا لواحد la partie ديال الفلوس, l'argent. دابا تقول شي واحد يجي عندكم ممكن يقول لكم بان la voiture électrique, c'est trop cher, ما نقدرش انا نشريها. هنا دابا انت comme une spécialité ديالك عارف les véhicules électriques, خاصك تكون des conseillers techniques وتشرح لهم ال concept اللي مكتوب هنا TCO. شنو هو TCO؟ ب l'anglais total cost of ownership او لا coût total de possession. هنا شوفوا معايا مزيان هاد la balance هادي ولا هاد الميزان هذا. كاين هنا عندنا واحد المكعب prix d'achat initial. متفقين ان ال véhicule électrique غالي على ال véhicule thermique, bien sûr. بسبب اش؟ بسبب la batterie, ال cost ديال ال batterie, التكلفه ديال la batterie. Mais الا شفنا في الجهه ديال اليمين كيفاش نقدر نوازن هاد ال prix d'achat مع هاد ال prix هذا اللي عندنا هنا. Tout simplement مع الاستعمال مع الوقت، حيت كما قلت لكم ال véhicule électrique, c'est un investissement. Ça marche? C'est un investissement. مع الوقت عاد كترجع ال prix d'achat اللي حطيتي. Donc ال véhicule électrique عندها جوج مزايا كما كيبانوا لكم هنا. كاين coût d'entretien وكاين coût de l'énergie. Coût de l'énergie كما كتعرفوا ان l'électricité راها رخص بزاف دابا من المازوت و l'essence. بغيت نسولكم بالنسبه للمازوت و l'essence شحال كيدير نتوما عندكم في تونس؟ Les plus chers معناها ما نعرفش انا لتر نتاع l'essence في ال 2000 في ال 2400 حاجه هكا، والمازوت في ال 2100 2200 معناها. L'euro الى transférيتي l'euro؟ في l'euro, bon, في en euro اقل، في litre l'essence en euro يمكن 0.8 هكاك، والمازوت يمكن 0.6 هكاك، حاجه هكا approximativement. لا، ما عرفت واش فهمتي. لا، كنهضر لك على تونس. دابا حنا في المغرب، باش تفهمني، في المغرب وصلنا نترجمها لك الاخ 1 euro virgule 4 1.4 45 euros l'essence. كان واحد الوقيته litre. 1 لتر باهي. و 1.5 1.5 قبل شي شهر كان 1.5 اورو au Maroc. نتوما في تونس ما عرفت، داكشي علاش سولتكم شحال قلتي لي السيماز. باهي، انا كيما قلت لك معناها en Tunisie معناها لتر نتاع l'essence تجي 0.75. ورخيصه. En euro. رخيصه. فهمني، mais ما تنساش 1 euro في الدينار التونسي يجي 3600، فهمتني؟ يعني لتر بفلوسنا نحن تولي في ال 2400 كيك. فهمتني؟ Oui, mais en tout cas رخيص، رخيص علينا حنايا، رخيص حنا. اه oui، ارخص في الجزائر مثلا، ارخص علينا نحن الزوز. Oui, ça marche. Donc كما كتعرفوا، كما قال السي معز، ان ال carburant غالي في جميع الدول، donc. L'électricité رخيصة على المازوت، donc surtout الى شارجيتيه bien sûr في الدار غتقام عليك رخص. Donc هذا c'est un investissement. كلما روليتي ب véhicule électrique هاد la balance كتولي égaux، كيوليو égal. كاين هاد ال coût d'entretien. كما كتعرفوا ان ال moteur électrique فيه 90%، 40% د les pièces mobiles قل من ال thermique. Donc ما فيهش ال vidange، ما فيهش ال courroie distribution، ما فيهش الفلتر بزاف، ال plaquettes frein ما كيتسالاوش بالزربه كما قلت لكم بسبب ال frein régénératif. هادشي كيعطينا واحد ال réduction drastique هاد les interventions physiques. Donc الخلاصة ديال هاد الخير هذا، داك ال surcoût اللي زايد في الثمن اللي درتي في الاول غادي تجمعوا وتربحوا في l'économie d'usage وال maintenance في السنين الجايين، في les années اللي جايين. Donc ال véhicule électrique كما قلت لكم c'est un investissement على à long terme. وهاد TCO كما قلت لكم، total cost of ownership، هو واحد ال indicateur كيتسمى financier اللي كيجمع ال prix d'achat plus l'assurance plus les taxes d'énergie plus le coût d'entretien. Donc ال véhicule électrique un ممكن نقول لك TCO inférieur 3 حتى ممكن نقول لك inférieur من بعد واحد 3 سنين، 3 à 5 ans d'utilisation. ملي خاصك تستعمل ال véhicule électrique 3 ans حتى 5 ans، ديك الساعة كتولي رخص من ال véhicule thermique. كما قلت لكم grâce à un coût l'énergie qui est faible و coût d'entretien. واحد ال point اخرى خاصكم تعرفوها بان ال frais d'entretien ديال ال véhicule électrique، بعدا واحد القضيه، ال moteur électrique فيه واحد ال rotor و des roulements. بالنسبة لل moteur thermique فيه piston، soupape، arbre à cames، et cetera، échappement. Donc كما كتعرفوا moins de pièces en mouvement اللي كاين في ال véhicule électrique est égal à moins de frottement. الا عندنا moins de frottement، frottement هو الاحتكاك، donc moins de pannes mécaniques. ملي كنقولوا moins pannes، donc moins d'entretien ولا moins de maintenance، احنا كنربحوا الفلوس. وبالنسبة لل point الثالثة اللي غتزيد في هاد ال TCO، كاين داك ال freinage régénératif. كما كتعرفوا ان ال moteur électrique كيخدم بحال un générateur. كما قلت لكم ملي كتحيد رجليك على l'accélérateur وكيفريني الطوموبيل كتشارجا ال batterie في نفس الوقت. هادشي هو اللي كيخلي دوك les plaquettes frein كما قلت لكم قبل يديو واحد à long terme، يديو لنا واحد الوقت اللي طويل بزاف. OK، شوف شحال ال charge نديرو في ال charge، pardon. OK، on termine معايا ياك؟ اي. OK. هنا نتوما comme des techniciens mécaniques تقول لي الى ال véhicule électrique ما بقاش فيها ال vidange، l'entretien، واش هادشي كيعني بلي les ateliers ما بقاوش يخدموا les mécaniciens، les techniciens mécaniques؟ Tout simplement الجواب هو لا، 100% non، حيت الخدمه tout simplement غادي ديبلاصا من ال mécanique ال diagnostic informatique électronique de puissance و haute tension. Donc اللي تعلم هادشي كيما بحالكم نتوما في هاد la formation هو اللي غادي يبقى مطلوب في السوق. هادشي هو l'enjeu، كيتسمى l'enjeu de carrière ديالكم. واحد من ناحية هاد le coût هذا TCO، واحد القضيه، نفترضوا ان مثلا la batterie خسرات ليك ودازت واحد الوقت، donc ربحتي هاد ال prix d'achat ولا رخص ولا اخف من هاد ال coût d'entretien و coût de l'énergie tout simplement. ونفترضوا ان la batterie ديالك خسرات، وكما كتعرفوا ان la batterie غاليه، هي اللي غالية في الطوموبيل كامله. الا خسرات ليك، donc كيتزاد هاد ال TCO، غيبدا يتزاد. شنو هو الحل؟ الحل هو ان ال batterie دابا اليوم فيهم une garantie ديال 8 ans، او لا بال kilométrage ممكن نقولوا 160 mille كيلومتر. هاد la durée de vie ديالهم ممكن تفوت l'âge ديال الطوموبيل، donc كتبقى بعدا واحد 70% ديال ال capacité. وزيدون les ateliers الجداد ما غاديش يبدل لك مثلا la batterie كامله، كما قلت لكم قبل، غادي نبدلو غير le module اولا حتى غير la cellule اللي خسرات بديك ال diagnostic اللي غنقراو. واحد ال point اخرى، من حنا باقيين في l'équation économique، نمشيو ندوزو حتى l'assurance. L'assurance ديال ال véhicule électrique هاد الساعة كتبد، ممكن نقول لك كتولي comparable مع ال thermique. بزاف ديال les assurances هاد الساعة كيديروا les offres spéciales لل véhicule électrique. المشكلة هنا اللي بقات هو ديك la quantité د الخاصيات اللي عطاوك في الحوادث، الله يحفظ، حيت ال pièces ديال ال carrosserie كيكونوا غاليين، ça marche. Donc الا دخلوها لك في l'assurance غتقام عليك رخص. وواحد القضية اخرى، ان les véhicules électriques d'occasion فيه مشكل دابا ديال ديك ال décote. شنو هي ال décote؟ هو كيطيح الثمن ديالو bien sûr بسبب داك التطور technologique، حيت دابا كل année كتبدا تخرج لنا واحد التكنولوجي في la batterie، واحد التكنولوجي في ال carrosserie ال véhicule électrique، tout simplement كيكون développement. C'est-à-dire اللي شرا ال véhicule électrique واحد 5 ans تيلقى راسو مع الطوموبيلات القدام techniquement مقارنة مع هاد الجديد هذا، هاد les nouveautés اللي كيتلاحوا. Mais bien sûr هاد القضية غادي تستقر مع الوقت، ملي ال batterie يوصلوا لواحد ال plafond technologique غادي تستقر. On passe لهنا. هنا دابا شفنا l'histoire، شفنا l'écologie، شفنا الفلوس، TCO، total cost of ownership. Mais هادشي كامل كيمسنا حنا في l'atelier. واش كيمسنا حنا في l'atelier؟ وكيفاش ال métier ديال ال technicien automobile غادي تبدل؟ شوفوا معايا هاد la matrice هادي، هاد الطوموبيل هادي ممكن نقول لك راها بحال شي smartphone avec des roues. Donc هادشي اش كيعني؟ كيعني باللي الخدمة ديالكم غادا وكديبلاصا من ال mécanique pure la haute technologique، une transition vers la haute technologique. هنا كاينه habilitation électrique، هاد habilitation électrique وانتبهوا معايا. في ال véhicule électrique، ال compétence numéro 1 فيها هي la sécurité. دابا ملي تحل ال capot وتشوف les câbles orange، donc haute tension، خاصك تعرف ولا خاصك تكون عارف كيفاش ت consigner ال véhicule électrique، c'est-à-dire تحيد الضوء قبل ما تقيسو. هذه هي l'habilitation. Ça marche. كاينه deuxième point، diagnostic informatique. دابا ال mécanicien بحالكم ولا اللي عارف ال véhicule thermique خاصهم يديروا واحد ال mise à jour ديال الفكر ديالهم، خاصهم تكون واحد transition vers l'informatique. دابا ال mécanicien ديال اليوم وغدا خاصو يكون كما قلت لكم تيدير ال mise à jour ديال les calculateurs، le CU، و تيقرا les logs ديال ال BMS اللي شرحت لكم قبل، battery management system. Donc ال compétence اليوم كتبان في ال clavier وال scanner اكثر من كنقول لك tout ce qui est mécanique، الساروت ولا clé. كاين هاد opportunité métier، وهاد الشيء كله كيجيبنا الاهم point، هاد l'expertise. هاد l'expertise هادي فيها bien sûr فيها بزاف ديال الفلوس وفيها l'avenir. دابا un technicien spécialisé في l'hybride و l'électrique هو ال profil اللي غادي يتقاتلوا عليه الشركات و les garages في السوق bien sûr. هادشي اللي كاين، les points اللي خاصكم تعرفوا هنا. L'habilitation électrique، باش نتعمق شويه في اللي عنده شي idée على هاد l'habilitation électrique يفيدنا، يقول لنا نشوفوا. Habilitation électrique, le fait d'être un technicien معناها qui a une certification pour travailler sur les véhicules électriques ou hybrides وكل. Très bien, très bien, très bien. Par exemple، غنزيد الهضره اللي قال سيم، par exemple B0L، كاين B1L، B2L، BCL، هادو tout simplement l'habilitation électrique. واحد القضيه، c'est une obligation légale في plusieurs pays. دابا ال technicien خاصو يكون مفورمي على les risques électriques ويعرف يدير la mise en sécurité، ال consignation ديال هاد le système haute tension قبل اي intervention ولا حتى changement de pneu او لا شي vidange في شي cas. هاد diagnostic informatique في ال véhicule électrique، باش تكونوا على بال، فيه des dizaines de calculateurs. غندخلو شويه عاوتاني هنا، ما غاديش نتعمق بزاف، نعطيكم غير comme culture générale وندوز. مليين entre eux، des calculateurs مليين entre eux، بحال ال CAN، LIN، Ethernet، شنو باقي، FlexRay، et cetera. دابا ال diagnostic ما كنقصدش به غير تقرا les codes défaut، mais تفهم l'interaction بين les systèmes logiciels ودير les mises à jour OTA، تسمى OTA، over the air، في l'atelier bien sûr ولا في l'atelier. وكما قلت لكم، ال BMS، battery management system، هو ال cerveau ديال la batterie. دابا ال technicien خاصو يفهم كيفاش ال BMS كي gérer la charge، la décharge و l'équilibrage ديال les cellules. هادشي كامل خاص ال technicien يعرفو. واحد القضيه، ملي هضرنا على l'habilitation، باش تكون في بالكم بان الضو ممكن يضربك في ال véhicule électrique، ولا ضربك الضو tu vas mourir bien sûr في HEV وانت طالع. ودابا نشوفوا هاد les types la deuxième séance ان شاء الله، les types de véhicules électriques. غتموت. داكشي علاش خاصك هاد l'habilitation، حيت ال risque de choc électrique ولا حتى d'arc électrique، arc électrique، haute tension. ملي كنهضروا على les véhicules électriques كنهضروا على ال haute tension supérieure à 30، 60 حتى 30 فولت، 30 volts AC alternatif و 60 volts DC continu. داكشي علاش الشركات و la loi فارضين هاد l'habilitation électrique كيما قلت لكم، و l'EPI bien sûr. l'EPI كيما قلت لكم équipement de protection individuelle، c'est-à-dire les gants، ال masque et cetera قبل اي intervention. وواحد القضيه اخرى في هاد ال diagnostic informatique، ممكن تقول لي واش مازال نخدموا ب les clés و les tournevis؟ tout simplement حيت الميكانيك مازال كاينه. Tout simplement هاد في les trains roulants، في ال suspension direction، ولا في les freins، carrosserie، حتى في les habitacles. Habitacle هو الداخل ديال الطوموبيل، الكراسه. Ça marche. Oui. Mais ال focus de l'intervention de l'entretien courant ولا كثر في ال logiciel ولا inspection، ما بقيناش في ال mécanique. On passe هنا. خاصنا نعقلوا على ثلاثه د الحوايج اللي شفنا اليوم، ثلاثه د الحوايج: الاولى l'histoire، الثانيه l'enjeu، والثالثه ال métier. L'histoire، l'électrique كما قلت لكم ماشي غير mode 10، mode 10 زعما mode يلا بالنا mode de tendance، لا، la technologie كانت كاينه كما قلت لكم في 1830. Tout simplement شكون اللي نوضها لنا من ديك النعاس اللي كانت فيه؟ هما les batteries، و spécifiquement les batteries ديال lithium-ion. ثانيا l'enjeu، علاش دابا وماشي من بعد؟ Tout simplement حيت l'écologie كتفرضها علينا. القانون par exemple ديال 2035 زير على الشركات والفلوس TCO، خلات ال client يتقبلوها، donc ال transition inévitable ال véhicule électrique. ثالث حاجه ال métier، اللي هما نتوما techniciens ديال غدا ولا كي diagnostiquer ب les flux d'énergie و les data informatiques كثر من les fluides mécaniques اللي كان قبل. دابا اش درنا؟ درنا l'histoire هاد la séance، درنا l'histoire، من بعد درنا l'enjeu، l'obligation، من بعد مشينا l'économie، شويه د l'économie، من بعد مشينا لل métier. هذا هو ال fil conducteur ديال هاد la présentation اللي درنا منها. و ال futur، ال véhicule électrique، déviينا من les moteurs thermiques ودزنا les moteurs électriques ولا les véhicules électriques على حساب ديك l'histoire اللي شرحنا من بعد. واحد ال point باش نختم بها هنا، نسولها هي قبل ما ندوزو واحد la série ديال les exercices، هي شنو هي اصعب حاجه في l'électrique ال mécanicien classique؟ Tout simplement ال mécanicien classique ما عرفش ديك l'aspect de l'électronique de puissance. ملي كنقول لك l'électronique puissance كنهضر على l'onduleur. ولا l'inverter. و gestion thermique، refroidissement complexe ديال les batteries. هادشي كيطلب واحد، ممكن نقول لك واحد الفهم جديد ديال les schémas électriques و l'outil diagnostic. Ça marche؟ دابا ندوزو la série ديال les exercices. مشى. Malheureusement, Mohamed, apparemment, ça nous accident مع Windows. Malheureusement, on espère. شينا ما سؤالات مش نسألهم لك. D'après mes connaissances, les batteries lithium sont rechargées, recyclables en grande partie. معناتها techniquement ما فماش pollution هي batterie lithium. ثانيا، حسب معرفتي ال voitures électriques عندهم avantage كبير هو غير يعاونهم. Oui. هكا عندهم beaucoup d'IA، IA متاع ال map و كما كل يمشي بال électrique. كاب thermique انت لازمك تستعمل تليفون، بال électrique l'électricité هيك تستعمل IA تعمل هي consomme beaucoup d'énergie. Oui. Normalement, puisque était 4G, c'est pas un problème, mais هي déjà هي حسيتها غير أقوى باش تستعمل الجهة اللي عندها هي أو الإنترنت. Oui, c'est vrai. سي محمد يقدر خرج. سي محمد صار له accident normalement مع ولده ولا شنو، ان شاء الله مانع خير وكا، normalement غدوه ان شاء الله ينجم يكون disponible. Accident اك ما وقعت ليه شي حاجه لولدو؟ والله حسب ما فهمت من سي ايمن معناها يعني ولده يكونش مريض ولا. طاح على راسه، طاح على راسه. انا لله. Voilà، ولده طاح على راسه، ماك تعرف الصغار وكل، ان شاء الله لاباس وكا. الله يشافيه، الله يشافيه. امين يا ربي، امين. Déjà, alors je vais répéter. Apparemment, Mohamed, son fils est tombé sur la tête, alors il est allé en urgence à l'hôpital avec son fils. C'est pour ça qu'il a coupé. Le deuxième chose, j'ai posé deux questions. La première question, d'après mes connaissances, les batteries lithium sont en grande partie recyclables. C'est-à-dire, on ne va pas les jeter, on va les recycler. Alors, question pollution, normalement, il n'y a pas de pollution des batteries lithium, car on va les recycler. Le deuxième, du moins, ça parle de la pollution 4G. D'après ma connaissance, les voitures électriques ont besoin de plus de réseau car elles utilisent beaucoup d'électricité pour faire marcher les IA. Les IA du map, du tracking, etc. Alors, techniquement, c'est pas un problème, le 4. De voir si on passe un jour 8G, c'est toujours positif pour la voiture. Car la voiture, elle a besoin de plus de réseau pour faire fonctionner les IA. J'ai compris la première question, mais la deuxième question, je n'ai pas compris votre chemin. Bon, Oh, ok, attends, attends, attends. Je te réponds à votre première question, puis questionnez-moi la deuxième question. Tu as dit que on va faire un recyclage de la batterie lithium à 90%. Donc, on n'a pas de pollution. Ça, c'est ta première question. Oui, c'est vrai, Ayman? Oui, alors il n'y a pas de problème de pollution d'après mes connaissances. Non, il y a de pollution et je l'ai répondre. راه جاوبت عليها في la présentation, mais je le répète. Je dis, et Simax a aussi répondre. En détail, on ما كنشوفوش l'utilisation. On voit pas seulement l'utilisation du véhicule électrique, mais on voit la production en début qu'on était fabriqué cette batterie lithium-ion jusqu'à la fin. Ce n'est pas seulement l'utilisation. Ouais, c'est vrai, l'utilisation, ce n'est pas zéro échappement. Et c'est avec toi. Mais en production, on début par la production. C'est on fait la production de cette batterie. Il faut des matières, par exemple, lithium, nickel, quoi encore, cobalt. Et ça, pour باش نخرجوه, il gaspille plus d'eau et plus d'énergie. Et ça, il tue il fait la pollution. Ça marche. Ça de un. Je dis que dans l'usage, dans l'utilisation, ما كتخرجناش الغاز هادي. Ça, c'est هي الميزه ديالها. Donc ما كتخرجناش zéro échappement de gaz. Ça marche. بحال un moteur, ce n'est pas بحال un moteur thermique. Et je dis, tu as dit que dans le recyclage, oui, c'est vrai, elle aide pourquoi? باش نرجعوا دوك les matières بحال lithium, nickel, cobalt, 90%. Ce n'est pas 100%, mais 90%. Et ça aussi, il gaspille l'énergie. Tiens compte à ça. Il gaspille l'énergie et aussi il fait la pollution كيلوث لنا التربة et l'eau, bien sûr. Ça, c'est votre réponse à la première question. Pour la deuxième question, tu peux le répéter, s'il vous plaît? Tu as compris la première question? Tu as compris ma réponse? Oui. Ça marche. Pour la deuxième question, d'après moi, il y a un problème du quatrième pollution, du quatrième. Mais d'après mes connaissances, la voiture électrique, elle a des avantages énormes si un environnement réseau élevé, car elle utilise le réseau pour utiliser des IA très avancées. Map, l'arrêt automatique, alors que je vois pas un problème de 4G pour les voitures électriques. Techniquement, elle utilise cette puissance de calcul externe pour améliorer ses performances. باهي، بالنسبة باش نجاوب سي ايمن sur deux volets معناها تسمو فيا. اه oui. بالنسبة لل volet الاولاني في les voitures، ما نحكيش كان عن les voitures électriques, hybrides, même انا نحكي ملي ال voiture مشات de plus en plus لل électrique, لل électronique, tout ce qui est les systèmes embarqués، معناها الكراهب ما عادش mécanique. مانيش نحكيو مثلا على une Renault R4 ولا Peugeot 205، يعني نحكيو على الكراهب ولوا فيهم les systèmes، les capteurs، les modules. باهي، ال volet الاولاني معناها هما les composants معناها semi-conducteurs، معناها خاطر راهو يتعاملوا بمعادن نادره، معناها des métaux هذاما غاليين برشا، معناها موجودين يمكن شيرة روسيا. وتو للناس اللي تتبع ال politique مثلا صاير عليهم عركة كبيرة، ذاك علاش ترامب يحب يغور في جرينلاند ويحب يفك من على الشوين تسمعوا فيا ولا لا؟ Oui. هذا معناها ولت جهار نهار الحكايه، قبل يمكن كانت هكا cachée شويه الحاجه، mais تو même حتى في حرب اوكرانيا ترامب قال لرئيس اوكرانيا مش تعطيني المعادن النادره، معناها en plein public قال له، فهمتني؟ المعادن النادره هذه parmi معناها الاستعمالات نتاعها، من اكثر الحاجات اللي تكونسوميهم هي les voitures électriques و les voitures معناها الجدد هذاما. به، ال volet الثاني هو كي حكيت انا على ال CEM، معناها هي c'est une matière، discipline كامله، معناها ال compatibilité électromagnétique، يعني la matière اللي تهتم ب tout ce qui est interférence électrique، électromagnétique، les champs magnétiques والامور، les radiations، الامور هذه الكل. يعني فما en fait فما un livre، vous pouvez le lire، يعني مشهور برشا، اسمه 100 questions 100 pages، يحكي برشا على الامور هذيا، يعني même حتى les téléphones نحن في ديارنا كيفاش ينجموا فاهم des dangers تاع les radiations هذه. ما تنساوش مش يعني les domaines الكل ولاو هكا ماشيين vers l'IoT، les objets connectés. فما ال smart house توا خارجين، معناها tendance زاد في العالم، les voitures électriques، les téléphones، معناها ولينا نعيشوا في monde يعني وين l'immunité électromagnétique partout، فهمت؟ حبيت نقول لك انا مثلا par rapport à une voiture traditionnelle، voiture électrique bien sûr باش تكون une voiture de plus en plus connectée. تو تسلا مثلا presque c'est une antenne يمشي ولا c'est un ordinateur. هذاك علاش قلت لك سي ايمن راهو زاد هذا c'est un conflit باش نوصلوا له نهار معين، فهمتني؟ هذا هو. C'est un fait, j'ai العباد ديما connectés. توا كي تقعد برا تقعد تعس portable وتظن salon des études، كي يبدا ال charge متاعك واحد تولي ستيشي على الاخر، ستيشي على الاخر، خاطر تو العباد déjà connectés في مخهم. J'ai 4 années شباب، c'est un fait les tablettes، mais les voitures électriques, elle va utiliser ce phénomène de façon positive. Le phénomène هذايا بالكرهبة électrique ولا بلاش، ça existe. حتى كان نحن électrique كنت فما هي تدو un avantage concurrentiel par rapport à la voiture thermique. Et تستعمل برشا les batteries lithium باش تعبي ال charge نتاعهم، تستعمل plus d'énergie وتزيد عليهم réseau. C'est 4G, pour moi, c'est pas un problème de câble électrique, c'est plus un avantage concurrentiel par rapport au thermique. Oui, c'est vrai. فهمتني؟ فهمتك ايه.